Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр 635 оҕону хабан биэс уһуйаан үлэлиир. Олортон саамай кырдьаҕастара бастакы нүөмэрдээх Мичил оҕону сайыннарар киин буолар. Баай уопуттаах, үтүө үгэстэрдээх коллективка сыллата эдэр, анал бэлэмнээх иитээччилэр кэлэн үөрэҕириигэ саҥа сүүрээннэри киллэрэллэр. Майатааҕы бастакы нүөмэрдээх Мичил оҕону сайыннарар киин аһаҕас аан күннэрин сыллата тэрийэн ыытар. Тэрээһин чэрчитинэн төрөппүттэр икки күн устата дьарыктарга сылдьан көрөллөр, кинилэргэ анаан маастар-кылаастары тэриллэллэр. 2013 сылтан Мичил киин федеральнай үөрэхтээһин государственнай стандартынан үлэлиир. Урукку курдук дьарыкка олорон эрэ буолбакка, оҕону оонньуу сылдьан сайыннарабыт диэн. Подготовкаларга буллаҕына хайыахха сөп, били оскуолаҕа барааччы бэлэмнэнии диэн тематыгар олорон эрэ дьарыктыахха сөп. Уһуйааҥҥа быйылгы үөрэх дьылыгар 170 оҕо сэттэ бөлөҕүнэн сырытта. Бары иитээччилэр Сайдыс диэн ааттаммыт программаҕа киирэр тус-туспа бэйэлэрин проектарынан икки сылларын үлэлииллэр. Бу программа ааспыт сылга ыытыллыбыт педагогическай ярмаркаҕа биһирэммитэ уонна анал ааттарынан бэлиэтэммитэ. Улахан оҕом эмиэ бу детсады бүтэрбитэ. Оннуттан ону кытта тэҥнээн көрдөххөттөн иккис оҕом оттон бастакы туохтан группаттан сылдьар була уже төрдүс сылын ырытта. Онуттан воспитателлара түөрт сыл тухары олус үчүгэйдик дьарыктаатылар дии саныыбын. Бэлэмнэнии бөлөҕүн быйыл 27 оҕо түмүктүүр. Үс саастаах кырачааннары туппут уһуйаан коллектива түөрт сыл устатыгар оҕолору бары хайысхаларынан сайыннарарга, оскуолаҕа, обществоҕа сылдьа үөрүйэх дьону иитэн таһаарарга үлэлээн кэллэ. Бу сыллар усталарыгар оҕо төрөппүт, оҕо иитээччи, төрөппүт уһуйаан хайысхаларынан хардарыта үтүө сыһыаннаһыы олохтонноҕуна үчүгэй түмүктээх буолар. Бүгүн бу түмүкпүтүн көрдөрө сылдьабыт. Барыта бэлэммит, оҕолор күннээҕи буоллун, нэдиэлэтээҕи буоллун, ыйдааҕы буоллун, сыллааҕы буоллун былааны барытын тутуһан, барытын биэрэн кэлэн турабыт. Кэлэр үөрэх дьылыгар улуус үрдүнэн маҥнайгы кылааска 562 оҕо киирэр. Онтон аҥардас Майа сэлиэнньэтин уһуйааннарын бэлэмнэнии бөлөхтөрүн 137 оҕо бүтэрэн оскуола боруогун аан бастакытын атыллыахтара. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.